Mais c'est lui qui fait les hamburgers. Le poulet, il vient. On fait tout, tous les noms. On a fait du poulet. Ah, donc c'est lui qui va le. Assaisonner. Non, mais il fait des hamburgers. Ah non, hamburger, moi, poulet. Hamburger, pas un peu. On a acheté quelqu'un préparé déjà. Non, moi, je dis hamburger. Ah, c'est la ok. viande. Une poitrine de poulet. Ok. C'est pour ça que je posais Je les suis au poulet, questions. pour moi, c'est évident pour toi, oui. Une poitrine au poulet.